fucking kidding me? if it isn't my creepy silent friend. No problem. I'll scramble the signal for one minute.